90 aastat tagasi sai Nõmme omale linnaõigused. Püüame selle tähtsündmuse esile tõstmisele ka omalt poolt kaasa aidata. Nõmme 90 on videolugude seeria, milles räägitakse nii Nõmme ajaloost, kui nendest, kes kujundavad tänast Nõmme elu. Seda nii ühiskondlikus, kultuurilises kui ka ärilises plaanis. Nõmmel tegutseb juba peaaegu paarkümmend aastat selline vahva kohvik, köök ja kook. Miks olete valinud omale tegevuskohaks just Nõmme? Aga Nõmme sellepärast, et meie oleme mitmenda põlvkonna nõmmekad ise ja see on juba lapsepõlve nostalgiast Nõmme, et jääda Nõmmele ja anda midagi ka nõmmekatele. Teie kohvik asub endises Nõmme linnaaegses kohvikus. No me oleme siin Nõmmel tegutsenud siis juba peaaegu paarkümmend aastat, aga valisime just selle maja või leidsime sellise võimaluse siin majas kohvikut teha. See tõttu, et see on ajalooline kohvikumaja, see on ehitatud 1929. aastal ja see tundus meile kõige sobivam, et siin on kena interjöör, siin on ajalugu ja siin on just selline koht, kus meile tundus, et kõige sobivam on. Te olete kuulsaks saanud ühes Eesti kuulsas seriaalis. Jah, tegemist on Eesti televisiooni seriaaliga Õnne 13 ja meie kohvikus filmitakse aegajalt episoode Morda kohvikust. Rääkides traditsioonidest, siis teie kohvik panustabki ju just sellele traditsioonilisele tootmisele. Kõik tooted valmivad meil absoluutselt koha peal. Need on läbi katsetatud, proovitud originaalretseptid, mida me ise oleme siin maitsnud ja sätitanud. Ise toodame, ise müüme ja see tähendab seda, et iga päev on meil värske ja omalaadne naturaalne toodang. Me pakume erinevaid saiu, pirukaid, struudleid, suures valikus kringleid, võileiva, torte, ja ka ütleme inimestele, kes tervislikust rohkem veel naudivad, nendele ka gluteenivabu, laktoosivabu ja ka mõningad asjad on nisujahu vabad. Teil on ka üks põnev uudistoode. Ja me toodame ise käsitsi valmistatud leiba ja meie leibade sortiment on ka päris suur. Meie leivad on täiesti pärmi, nisujahu ja värvainete vabad. Täiesti naturaalsed. Kes pole veel sattunud kohvikusse köök ja kook, miks ta võiks tulla siia? Ma arvan, et ta võiks tulla ja proovida naturaalseid, värskeid, huvitavaid, omapäraseid maitseid. Kohvik, köök ja kook on küll väike tore perefirma, aga see toodete nomenklatuur on meil päris lai. Et lisaks nendele toodetele, mida me siin koha peal igapäevaselt teeme ja müüme, meil on ka päris suur osa tellimustoodetel, et oleme päris paindlikud, teeme ka igasuguseid piltidega torte, sünnipäevalaudasid, peielaudasid, cateringiga tegeleme. Nii et ma arvan, et või me koos arvame, et on päris mitu põhjust olla meie kliendiks. Suur tänud!